San kabat ko tayo na so, akaemben ya barang. Si droga. Nang maksud tayo, apo ito mo. Nang maksud. Sakto. Nakapadyay bungingi mo pa. Akalo si ubet. Dan takita mo. Malabos ay. Kanta itoon. Gay. Sira la. Ano isampot ko? Sungkot. Ay, balag ini. Ay. Atay malagay. Ano nanda la? Oh, nanananda. Namot awa. Liter da labat ya. Liter da labat. Ah, idar da. Idar da siya kalo Jessica. Ah. Nanananda da. Takin tagar, wala ya. Ah, tan atakamat intagar ya ng kuryente, wala mo ya. Nani, pre, nani mo nito? Nya, gumla. Paputang mo, pre, sa may palkak, may kinto, ay. Palkak. Aliwa, aliwa. Aliwa, aliwa, aliwa. Ulit-ulit ang buhok. Sa balag ko sa aso ta. Ako. Akin nalaingan, ano, taka nalaingan. Tungo da. Gaong ko tulog. Tikon balat, oh. Tikon niniman, oh. Ha? Pinangaran ng tuka. Pinangaran mo, si Yodo. Ang sodo. Nga pa, ta uman. Bating ka na jigat, oh. Wait. Nariot inalatan eh, nari inalay. Irigasyon. Aminsan, agmo yan naalad kin, abong, diad irigasyon. Ang kuryente ka, oh. Sasakit so nalay, oh. Ang sakit kayo, may amang kuryente, mat. Siyempre, ta alarm, awa, pre. Sige, mas mang kuryente, nauputan ta. Kanto ng duot, ano yun? Ay, ba, ano yun? Nauputan na to. Akin, agyo ni kimbala to, eh. Ani, no, kauri-uring na. Anggapo la may kinto, ikaw to. Nya, nya, may, oh. Ni si manakabalagay, tagtawag ko yan, eh. Pero kung kuto mo, pamabot sa inyo. Mano, nani ka lupa to, eh. San, itapa mo ti lupa to, itapa mo ti lupa to. Eh. Ba, ninang kalupam. Kuya mi awa. Agitot, nyamot. Tami, tay, tay, to. Kuya mi yan, eh. Ba na mo dyan kay Garoy. Siyempre, anggapo diman kanto. Anggapo diman, anggapo diman. Ipanganak kamo. Paparlangan mo, paano kami? Hindi na, may babalik ka ako. Tira mo, tanan ko ay. Luis, katan, tangi. Ngayon ang brief. Nay! Nay! Isa nang nanglalay nga may brief ko sa isip. Na-discover, ah. Discover ya kulop ka na eh. Nagasan. Nagasan mo. Ano na ba? Abay, eh.